días, es un honor y es un placer estar acá con todos ustedes. Nos sentimos en nuestra casa. Muchas gracias, director, y todos los profesores, alumnos. Es un privilegio y nos ponemos piel de gallina. Y en este momento que tenemos un grupo maravilloso que vino desde Colombia, que lo trajo el Colegio Paraguayos Ilustres de la ciudad de Capiatá. Vinieron 9 bailarines y hoy pudo venir una gran pareja que además no solo de bailarines, también son historiadores que yo no sabía, sino que estábamos compartiendo ahí con el director. Así es que para nosotros es un privilegio y es un honor que ustedes lleven tan profundamente nuestras raíces cuando ustedes interpretan el himno nacional de Colombia, tal como interpretan el himno de Colombia. Para nosotros es un privilegio y es un honor, y eso es lo que estaba hablando yo con los maestros, que debemos nosotros incentivar y en Colombia, porque mientras que ustedes, el 95% saben el tratado de Colombia con Paraguay, que el paraguayo al pisar tierra colombiana es colombiano, y nosotros aquí los colombianos somos paraguayos, y el 95% de los paraguayos saben ese decreto, y en Colombia el 30% solo saben. Nos da tristeza y melancolía, y eso estamos hablando con todas las autoridades también. Ayer estaba hablando con unas autoridades que vinieron para los Juegos, también les estaba comentando, y todos los colombianos que vienen a Paraguay se quedan muy impresionados de la solidaridad de ustedes los paraguayos, que con solo nosotros decir somos colombianos ya cambian la cara, viene el abrazo de gratitud. Qué bonito ese gesto de gratitud que tienen ustedes. Ustedes son el presente. Y bueno, les quiero presentar a los grandes maestros que vinieron desde Colombia. El grupo, un momentico para que se presente, por favor. El grupo se llama Corporación Cultural de Danzas Folclóricas en Colombia. Mi nombre es Dayana Niño Arias. Llevo alrededor de 10 años bailando y realmente estamos muy agradecidos por todos ustedes. Nos han brindado una hospitalidad muy grande. Buenos días, mi nombre es David Leandro Gómez Tobón. Yo soy licenciado en la República de Colombia, soy profesor. Llevo con la Corporación de Danzas 16 años como bailarín. A los 5 años empecé bailando. Tengo 20 premios a nivel nacional y 5 premios a nivel internacional como bailarín. Para mí es un honor estar en esta institución educativa y tener el nombre de la República Colombiana. Llevo 8 días, es mi segunda vez que vengo a Paraguay, y cada día me voy más enamorado de Paraguay. Muchas gracias. Por favor, quiero un poquito dónde nació Colombia, de dónde vienen ustedes. Bueno, yo soy nacido en la ciudad de Manizales, capital del departamento de Caldas. También fui criado en la ciudad de Medellín, departamento de Antioquia. Ahora radico en el municipio de Villa de Rosario, donde nació la Gran Colombia. En 1881 se firmó la Constitución de la Gran Colombia. Allá nació nuestra primera leyes, enfocada con el general Santander, que fue el hombre llamado a las leyes, y Simón Bolívar. La campaña libertadora nació en Angostura, en la aldea 77, Venezuela, y se trasladó a la República de Colombia, en ese entonces llamada la Gran Colombia. Allí se firmó nuestra Constitución, llegando a Santa Fe de Bogotá, que es la capital de Colombia. Nuestra primera independencia fue el 20 de julio contra los españoles.
y se trasladó la segunda batalla al 7 de agosto en el puente de Boyacá. Muchísimas gracias, María. Estrella di Corgala, en el mayo florido,